Napihin anggén Mamitang lugra titiang. Ida dané pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Maka purwakaning daging atur titiang, lugrayang titiang mungkah nguncarang sarining pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng Sang Hyang Sastra. Moki asung. Wara nugrahi. Maka pamucuking atur titiang, majeng ring Ratu Sang Rumaga, déwaning pangweruhé riki ring jagat, nyalantara Ratu maparupayan sastra, kabaos Ratu mapasadnya Sang Hyang Aji Saraswati. Dumugi asung kerta wara nugraha Ratu nyuécanin kadi sikian titiang. Titiang jatma kalintang juga. Riantukan kadi sikian titiang puniki, panyak damuh manusané Ratu Paduka Batara, titiang jatma kalintang wimuda temen. Pangkah pongah. Malajah nuri. Wiakti kadi murunang sikian titiang, pangkah apongah titiang. Ngunag ri sajeroning lampah lakunin Ida Sang Rumaga. Widagda iriki ring jagat nglimbakang sarining gegitayan. Mangajegang seni budaya. Gumantinnyane ti manut ri sajeroning geguak pisarat manah titiang. Wantah nyat pada ngubakti mawit iriki ring jagat sekala, nglimbakang, ngajegang dagingin seni kalawaning budayane sane wenten iriki ring jagat Bali. Gegitan sane sida katuh. ring pangalila cita sané karaos gegitayan. Anggén titiang murenayang dagingin manah titiang pikayunan Ratu Ida Danéné. Malarapan puniki reriptayan. Janten sampun nénten manut ampurayang. Kadi atur titiangé wau. Sangkaning kawimudan, katambetan kadi sikian titiang. Majanten sampun ten sida titiang ngawé sukaning karna ngrenayang pikayunan sang miarsayang. Janten agawé karna sula banget titiang nglungsur agung sinampura. Wah. Nénten jerih kadekin. Wantah pisarat manah titiang nglajarang ngajegang seni kalawaning budayané niki ring Bali, maka pamekas titiang kantun mapaurukan mlajahang sikian ten salit, nénten salit rasa manah titiang, yadian titiang dados ica-ica ya. Magi wénten pikenonya. Malarapan wara nugrahan Ida Sang Hyang Sastra, nyuécanin ri sajeroning prakertin titiang malajah, moga-moga sida, sida madaging manut kadi geguat sareng sami.